ja tema on ühes ainsas teinud kogu inimkonna kõige maa peale elama ning neile seadnud enne määratud ajad ja nende asukohtade rajad, et nad otsiksid Jumalat, kas nad teda ehk saaksid kätega kombata ja leida. Thank you.
72 aastat. Kui pikk aeg on 70 aastat? Ühele inimesele tähendab iga aastakümme suurt osa tema elust. Aga ühele rahvale ja maale on see vaid lühike ajaperiood. Ja Eesti rahvas on vana. Juba 6000 aastat tagasi elasid meie esivanemad sellel maal, mis on Eesti. Nende aastatuhandete jooksul kasvasid maa ja rahvas kokku, kasvasid üheks. See oli pikk areng, mis läbi kõigi raskuste lõpuks viis välja iseseisvuse saavutamiseni. Aga loomulikult ei saa ükski oks elada ilma puuta eneseta, ilma juurteta ja tüveta. Meie juured on teisel pool Läänemerd, Eestimaa mullas. Ja Eesti rahvas Eestis on meie tüvi. Väliste olude suhtes on aga suur vahe tüve ja meie oksa vahe. Meie oleme siia kokku tulnud tänasele pidupäevale ilma, et see meile midagi maksaks. Tähendab välja arvatud mõne krooni sisse pääsu pileti eest siia lokaali võib-olla. Me oleme selga pannud teoriided. Me kohtame siin sõpru ja häid tuttavaid. Me naudime laulu ja muusikalisi ettekandeid. Ja meid ootab peale aktus pidulik ja maitsev supeer. Neil ei ole õieti mingi kunst pühitseda Eesti Vabariigi aastapäeva. Hoopis teine olukord on eestlastel Eestis. Mitmete andmete põhjal on teada, et rahvas tegi ettevalmistusi Vabariigi aastapäeva pühitsemiseks 20. Koha. Isa jutustas Alutaguse metsadest ja järvselja lossist. Ta lõikas põõsaoksast pajupilli ja õpetas mind tundma põllulilli. Nii andis ta mulle kodumaa. Ja kuigi mu isa on nüüd kadunud, on kodumaa mu südames alles. Niimoodi sooviksin ma kodumaa armastust ka oma lastele edasi anda. Niimoodi sooviksin, et kõik eestlased suudaksid edasi anda järgnevatele põlvkondadele kodumaa armastuse. Me ei tohi ainult kaotada usku, sest siis kaotame iseendid. Peame töötama sihikindlalt, sest meil on kõik võita. Või peatoimetaja Juhan Kohtla sõnadega, olgem optimistid, kuigi on põhjust pessimismiks ja käitugem selle järgi. Ma loen ka rootsi keeles. Norrköpings esnes ka skuulkomitee här tilldela Katarina Mitt. 87-88 stipendium. Thank you.
antud ülesandeks tänada teda suurearvulist aktusest osavõtjana. Sest ilma teieta me ei saa säärast suurt üritust mitte teha. Nii et suur tänu, kes tulite meid kuulama ja vaatama. Aktuse programmi jäägminekuks on mul au tänada meie lugupeetud aktuse kanelajad, kirjanik Selga Nõud. Need sõnad ja mõttelõnga pirgutavad meid vaatama tulevikku selgema pilguga. Loodan, et kõnelejatele need sõnad ei jää mitte kusagil õhku rikkuma, vaid mõtlema ka nendele järgnevatel päevadel. Heino Viikol, sinu sõnades oli elu tõde. Usus ja tões on elu mõte. Suur tänu sulle selle abi eest. Yeah.
meie rumb läheb sellega poolest 19.48. Meie meil läheb kuni Stockholmi. Kes kuulutus siis ei võeta? Jah, see maks oli keerumisest ja raha kahte. Kes sa panid? 20,000. Tähendab, need on võetud fotomaalikus, kes on siis annetanud ja kes on... Ei, kuskila, enn võtta... Tähendab, see on see preeningsjänst selle hakk. On see laks? Siis on siis... See on nüüd ka murake jama. Sa teed niisugust või niisugune ring on sul? Mis see on applikatsioon või mis see on? Jaa, see on kolas. Ja siin on meie väikene köök. See on meie kahe käel. Ahukaadiga kahe käel. Jaa. Samas saalis? Jah, just. Ma tunnen lambid ära. Tal oli kaks rida vinke. Aga mis ta räägib? Ma tean. Thank you.
valguse silmad suletud, veel on valguse käed rinnale risti pandud. Keegi ei sure igavesti igaveseks ajaks. Homme niidetakse surmaputked Maarja maal. Juba trükitakse aueelses trükikojas manifesti kõigile Eestima rahvastele. Homme kleebivad tuhanded kliistrist lõhnavad käed kuulutustulpadele. Nüüd on aeg käes. Vabrikute väravatel laulavad töölisel südamelöökide rütmis vabalt ja julgelt. Põldudel laulavad põllumehed peod täis kevadist sooja mulda. Tänavanukkadel rõkatab tänavaposte vapper naer otse kui kiviheide, mis purustab eilse ähmase aknaruudu ainsa heitega. Vih ja tuul ja päike kirjutavad tänavakividele vaba. Thank you.
tervitus aga tänastele esinejatele, kes Rootsi pealinnas Stockholmist on siia väiksesse, vaiksesse, uppalasse tuvaksenud tulla meile külakosti tooma. Tere tulemas! Nii nagu igal pool, kesks vähegi suuremal arvul. Nii on see ka Uksala väiksel eestlas korral avaks kogumine ühisele koosviidumisele aktusele, et koos ühiseda ja tähistada Eesti Vabariigi aastapäeva, mis seekord on 70. See peaks küll õieti toimuma 24. veebruaril Eesti iseseisvumise manifesti väljakuulutamise päeval 1908 päeva tähtsust ja sellele järgnevad vaba tulema, et me kõik kuuleks. Lugupeetud aktuse külalised! Täna pühitseme Eesti Vabariigi 70. aastapäeva. Aktuse kõnedes räägitakse tihti Eesti Vabariigi sünnist ja iseseisvuse perioodist. Tänases sõnavõtus tahaksin aga kõnelda praegusest olukorrast Eestis. Seda sellepärast, et viimasel aastal on toimunud muudatusi Eestis, mis võib olla määravad tuleviku eestlastele. 48 aastat on kestnud okupatsiooni võim Eestis. Olukord on nende aastate jooksul küll vaheldunud, vaheldunud on ka diktaatorid ning samuti eestlaste elutingimused. Tänavu 1988 kehtib ikka veel Nõukogude Liidu okupatsioonivõim Eestis. Ometigi on toimunud teatud muudatused Nõukogude Liidus ja Eestis. Sõnad glasnost ja perestroika on võetud kasutusele. Küsime endilt, kas midagi olulist on siis muutunud Nõukogude Liidus. Sellest tahaksingi oma sõnavõtus veidi lähemalt. Vaemets kirjutab sündmusi 24. veebruaril 1918 ning konstateerib, et sel päeval maailmakaartile ei tekkinud ühtegi uut riiki. Vaadeldes neid, mitmeid teisi artiklid, kus käsitletakse Eesti ajalugu, võib näha, et midagi on küll muutunud. Glasnosti nimel võime lugeda nõnda nimetatud kodusõjast, 24. veebruari sündmustest, nõnda nimetatud kodanlikust vabariigist ja küüditamistest. Hää on, et kõigest sellest kirjutatakse. Vaevalt võib aga väita, et avalikkuse ette on toodud tõde, ajalooline tõde.